keka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Ding limang misterios king tula, ing mumunang misterios, ing pamamalita ning anghel king planu ning Dios kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang Ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangawalan at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mi ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daraun keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mie-bie, pekebutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ning kapasalamatan ngening magwakas na ing pandemya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lumapit tamu king Ginu, a gagawang bayu karing sablang bage, para karing sablang bendisyun at grasyang tinggap tamu kanitang pandemya. Kaybat ning balang kayadwanan, nga tamung agnan-agnan sumabi, "Salamat king Dios." Salamat king Dios. Para king pamipaganaka mu kekami king matbud ya ing bie, kimbilan mu kami kanitang alang mangangas misalikut kekami, at biklat mu la ring kaisipan mi karing tune kailangan king bie, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para karing pamaintulut mung miyugne kami king metung at metung, kambe ning kasalpantayanan at lugud, lipat ning pamagdili-dili at pangawale a pinatan na ning sakit kekami, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king maula at bayaning ganaka da ring miyampang siyentipiko, sosyal at espiritual a kasaupan, bista man binili ra ring sarili ra king peligru ning pangayawa, pati na ning kamatayan, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ding bayung meyakit a panulu at bakuna, ban alabanan ing virus at ing kapagmulalan ning mayayaus natural immunity, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ning makatabang pusung pamanantabe, kanitang magugulu tamu isip at maliligalig, aburidu at magkakasakit, mewala kapanintunan at magkulangan king pagkabie, magdili-dili at milalako kapibabatan kanitang panaun ning pandemya, pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Manalangin tamu. O malugud a Dios, ala kaming isipan a e mu kamalayan. Alang luang mipatak ibat karing mata mi a e maulaga keka. Alang tulang pagmasusyan mi a e mu panandaman. Liban me ing kekaming yatu ning sakit, kasakitan at kamatayan, at balu mu la ring takut a arapan mi. Tanggapan mu ing kapasalamatan mi para king malingap mung lugud king panaun ning pandemya. Nung makananu kang menangis king kamatayan nang Lazaro, ilabul me ing pangisnawan ning bie alang angga karetang mengapatad a inawa pauli ning coronavirus. Inalilan mu lang tula ring takut mi, at pauli na niti, pasalamatan at pupurian da ka. Keka miyabie ing ligaya ngeni at kapilan pa man. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning kapaldanan ning nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring memaryu na ning Barangay Kabetikan, Michael Angelo and Maria Teresa Angeles, Adrian Carlo and Maria Cristina Bondoc, Lourdes Escoto, Michael John Escoto, Mark Kion Escoto, Zed Escoto Angeles, at para king 34th wedding anniversary da ri Aurelio and Rowena Escoto. Para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jaime and Mariruchi Roman, Cora Rivera, Caridad Butchu, Linda Mercado, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Mary Lane and Ronnie Tommy, Delita Basilio, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Maria Baluyot. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Teresita Chongson at Herbert. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Guadalupe, Fidel, Teofilo, Daisy, Crescencio, Guillermina, Carlos, Lorenzo, Renato, Florentino, Jacob, Virgilio, Jose, Anacleta, Nestor, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Balayan, malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios. Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri't pasalamat, sasamba. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting kafiestan na ning Nuan a Birhen Maria karin king Lourdes. Iting aldo nga iti telaga ne ning dating Papang Santo Papa John Paul II anting World Day of the Sick. Anya pin kaniting misa kekatamu lang ipanalangin ding kekatang kapatad at ding miyayaliwang kapanamdaman ban dinan nong kapaldanan ning mayupayang Dios kambe na ning kekatang Indu ing Virgen ning Lourdes. At itamu mismu ding miyayaliwa tang kapanamdaman ban midinan tamu mu namang kapaldanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalugud Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang buku ding banal, ikang buku ding Ginu, ikang buku ning kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagmasusyan mi ya ing fiesta nang Maria, ing alang bakas kasalanan a Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring keyang panalangin babo ning makatau ming kaynan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisanmetung ko king tula ning Jerusalem. Magsaya ko para keya, ikong sablang malugud kaniting siudad na. Makisanmetung ko ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplala na, anti ing bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, yatad ku keka ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian ding bansa, magus keka, anti ing ilug a e kakati. Mangari ka king bingut a pasusuan nang indu na, kikilika na at sesesen king mipnung lugud. Nung makananung pamatulan ne ning metung a indu ing keyang anak, makanyan da kang pamatulan karin king Jerusalem. Potang akit mu nang malyari iti, tumula ka, pasiknangan na ka, at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita, king aku ing Ginu. Sasaupan ku la detang mamintu kanaku, dapot papakit ku ing mua ku karing kalaban ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa, o Indu kung pakamalan, panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan. Maigit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau, nune iti paganaka na kapilan man karela ing upaya ning Dios a Ginu tamu. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing Dios, ipagkalub na sa kapilan man ing ika mirangal ka, at miablasanan karing kalam, anti ning e mu pikabiang ing bie mung sarili king oras ning bansa tamu, atyu makalupase. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mung panolan king ding pangaku ning Ginu matupad la. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mika kasalan karin Cana, Galilea, at atyu karin i manang Jesus. Mekumbira ya naman i Jesus at ding keyang alagad. Megisan ing alak, inya i Mariang i manang Jesus, sinabi na keya, "Kepaltan lang alak." Sinabi nang Jesus keya, "Babae, paburen mu, ing oras ku e pa dinatang." Nganang sinabing i mana karetang ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan ing balang metung kareti mikakalaman yang 20, 30 galun a danum. Makasadya la reting tapayan para king seremonya ning pamaglinis da ring Judio. Sinabi nang Jesus karing ipus, "Katmuan yu la danum ding tapayan." At kitmuan da la angga king labi. Kaybat na nita, nganang Jesus karela, "Ngeni, sumaluk kayu at idala yu king manibala kaniting kasalan." Inya dela ra king manibala king kasalan at tikman na ing danum a meging alak. E na balu ning manibala nung nu ibat itang alak a ita, dapot balu ra ding ipus a sinaklu. Inaus ne ning manibala ing lalaking kinasal, at sinabi na keya, "Kaugalian ing iyapag mu muna ing manyaman a alak, at nung dakal na la ainum ding bisita, kanita pa mu iyapag ing mainang alak. Dapot ika, tauli mung lege ing manyaman a alak." Iti milyari karin Cana, Galilea, ya ing mumunang mala a depat nang Jesus. Karin na pepakit ing keyang kayupayan, at iti meging dalan ne ning pamaniwala ra keya ring alagad na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Karen pung kaparokya tamu king Kabetikan, happy fiesta pu kekayu. At ngeni pin pagmasusyan taya ing aldo nang kafiestan ning Nuan a Virgen ning Lourdes. Didi pu, hello, hello, hello. Ini pu, metung ya kareng aduang aparisyun a tinggap na at pepawaga na ning Vatikano o ing Roma, ing Virgen de Lourdes, ampo ing Birhen ning Fatima. Kaluguran kung kapatad, milagro ngata sumabi. Maniwala ko pu keng milagro? O ika, maniwala ka? Maniwala tamu pu. Kaluguran kung kapatad, ining binasa tang ebanghelyu, ya kanu ing pekamumuna nang milagru ning Ginu tamung Jesucristo, anyang mikakasalan karin king Cana, Galilea, at kepaltan lang alak. Ngaku ping sasabi kekayu, the most important bage king metung selebrasyun da ding Hudyu. Mengari mu kekatamu, migtau ka, nakanyaman ing kekang tau, miyayaliwang dodo-do, ampong miyayaliwa pa, tika pa litsun, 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 ne pu. Pero ala kang nasi. Tama ka na, nu ka magpiesta nung ala kang nasi, ne pu. Kareng Hudyu, nung makanyan ya kaimportanteng nasi kekatamu, makanyan ya kaimportanteng alak karela. Mapangen na kaming fiesta nung alang alak. Nung kekatamu, mapangen na kaming fiesta nung ala karing nasi, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ining milagrung meganap keti, dapat na ning Ginu tang Jesucristo, pero king agyag na ning nuan a virgen. Ya ing minunang very sensitive enough na pakiramdam na ala nang alak, anya pin yang sinitsit king keyang pakamalan a anak. Tutu man, yang mumuna sabian na ning anak na, e pa dintang ing kanakung oras. Pero, gewa na pa murin ing mumunang diling milagru. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu damdaman taya ing agyag na ning Indung Birhen king keyang anak ban daptan ne ing milagru. At ngening aldo ngeni naman, pagmasusyan taya ing amanuan tamung milagru, pamipakit o ing aparisyun na ning Virgen Maria kang Bernadette. I Bernadette, at that time, she was very, very young, at the age of 16, ne pu. Pepakit ya kaya, at dakal lang migduda, dakal la namang e meniwala. Pakit ya ketang metung a lukib na ning kuweba karin king Francia, king Lourdes. At dakal la ding, sabi ku pin kekayu, e agad meniwala king milagru nga iti. February 11, anyang mumuna yang pakit ing Nuan a Birhen. February 25, anyang magbalik ya i Bernadette, sinabi na ning Nuan a Birhen, "Katukan me ing danum keng lalam." Sabi na ating falls ken. E la maibug maniwala makananung mikidanum karin, ne pu. Pero ing anak a Bernadette pengulkul na, at king gamat na, itang lalam na ning kabitisan na ning nuan a indu, at linwal pin ing danum. Na anggang ngening panaun a iti, e pa tinuknang sisibul ing danum karin. At ya pin ining ausan dang magpakayap nang danum ning Lourdes. Karin pu, lugud ning Apung Ginu, mika maragul a oportunidad ing ning paring mataba, mekapagmisa ya mismu tang lalam na ning katatalakaran na ning Nuan a Birhen. Dakal a pupunta, e mu libu-libu nune milyun-milyun a tau, banwa-banwa ing pupunta karin para makasaluk ketang danum na nitang sibul king lalam na ning Nuan a Birhen Maria. At anyang July, nung e ku magkamali, 16, on the last day of the apparition, karita na sinabi't pepakilala, yaku ing Immaculada Concepcion. Makasinturon yang asul at atin yang aduang rosas sa bitis a yellow, ne pu. At karin pepakit na't pepakilala na iya ing Indu na ning Dios. 4 years after, nung e ku magkamali, ing pangatatag na ning dogma na ning Immaculate Concepcion. Ing buri nang sabian balamu mu, she is affirming, patutuan na, na ustu ya ing simbahang Katolika king pamitalaga king Nuan a Birhen anting Immaculada Concepcion. Kaluguran kung kapatad, ini ing milagru na ning Nuan a Birhen kekatamu. Lakwas na para i Pope John Paul II, ngaku pin pu kekayu, telaga ne ing aldo nga iti as the World Day of the Sick, king kafiesta na ning Nuan a Virgen ning Lourdes. At itamu anggang ngeni, manalangin tamu't manigapu, lakwas na para kareng kapatad tamung masakit. Kaluguran kung kapatad, ing mumuna nang milagru ning Ginu kening ebanghelyu, at ing mumunang milagru na ning Nuan a Birhen Maria karin king Lourdes. Pansinan tamu pu ing milagru tutu, maragul yang kababalaghan, maragul ya pung pangamamulala king metung a talasalpantaya. Pero metung mu ing karyang papasyag, yapin pa murin ing Dios a kekatamung paniwalan, sasalpantayanan, panaligan, na ya makagawa yang dakal a mala kekatamu. At ining mala ngeni kening ebanghelyu, it always starts from something. It does not start from nothing, ne pu. Aliwa itang alayu, kaybat atyu. Kalupa na ning king Lourdes, atyu ne itang kuweba, atyu na la rening taung manwala at e manwala keya. Kening ebanghelyu, e na kabud mig-magic, e ya pu kasi magic e, na ing danum maging alak. Nune, ating danum, atyu la ring tapayan, sidya da la ding manibala king kasal. Ini ing kekatamung kilalanan, that the miracle of God always starts from something, not out of nothing, ne pu. Ini ing kekatamung iyapag king Apung Ginu. Neng kai kalupa kening ebanghelyu, danum ya mu ing malyari mung iyapag king Dios. Alang lasa, alang kolor, alang flavor, ne pu, tabang na, pero potang dinaun me king Apung Ginu, ya ing paging pekamanyaman a alak. Mengari king Nuan a Indung Birhen, ing e gana-ganang atin tamu, potang magdebosyon, e tamu amamalayan na ing milagru magaganap. E mu king February 11, e mu king kasalan ning Cana, nune king aldo-aldo tang bie, araranasan tamu ring milagru na ning Apung Ginu, potang papakit na ing maragul nang lugud at pakamal king balang metung kekatamu. Kalupa na ning Nuan a Indung Birhen, we just have to be sensitive enough. Kailangan tamu mung kilalanan ing pamangimut na ning Ginu king bie tamu. Itamu ngan, we always have something to offer. It doesn't matter neng kai nung ala ne balamung kwenta. Uling ing mamie kwenta kanini, mamie ulaga kanini, yapin ing Ginu. Amen. Ing Dios ya ing memili kang Mariang Indu nang Kristo, babo ring sablang lelangan karin banua at keti king yatu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ibpa ning sablang pakalulu, pasalamatan da ka king pamamie mu kang Maria bilang kekeng indu at uliran. Papagbanalan mu ke sana kapamilatan na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilatan ning grasya mu, pekisabi nang Maria king anak mu, ing saupan no ring mangailangan. Karing Lourdes, iti daraptan mu. Antimurin, saupan mo sa ring sablang tapat keka, manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilatan ning upaya mu, lilungan ne ning Banal a Espiritu i Maria, at kigli ne ing metung a pungul a lalaki. Kapamilatan na, ipagkalub mo sana kekami ring bunga ning Banal a Espiritu, manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginung Dios, binie mu kang Maria ing tetagan talakad lalam ning krus, at kitmuan meng tula king pamanyubli nang mebie ning anak mu. Kapamilatan na, saupan mu ke sana karing kekeng kaligaligan, at patatagan mu ing kekeng kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang Indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya, ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, kapamilatan nang Mariang indu mu, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, a pagmulan ning sablang kaligtasan, ipagkalub mu ing apuri ra ka aldo-aldo keti king yatu, ban ing kekeng kapurian maging alang patlud a dalit karin banua. Bibili mi la arapan mu ring kekeng kayaduanan, ipagkalub mu sa pu kareti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepataimtiman ing lugud ning Indung Birhen keka, at lalung pepalabung ing keyang kabanalan. Babo ning kekaming kaynan, ipagkalub mu sa kekami ing tetaga ning pangatau nang Kristo. Ikabus na ke sana king sabla ming kasalanan, at gawa nong karapat-dapat deting kekaming ain. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At purian da ka pauli ning kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria ning Lourdes, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya ing dalit ning kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mung mabilug a yatu, ding sablang likas lahi, tikman da ing degula ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing Talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan manalangin. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana kekami ring sakramentu ning alang anggang kaligtasan, aparangalan mi naman sana ing kapigaganakan king Indu ning kekang Anak, makapasyag king labis-labis mung grasya at kapagtamasan ming alang malit mung kasaupan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tukluk ta pu. King kafiesta ning Nuan a Birhen ning Lourdes, muna pu deng masakit, ila pang lumapit, deta pung maka-wheelchair, ken la pung libutan. Nung atin pa pung bisang palanya, kareni pung luklukan, i-occupy tala. Palanya pu ni, aliwa ya pa ing palanya. Deta pung ating mabayat, sakit o kaya ketuan. Aliwa ya pa pu yan ing healing mass, ne? Deta pa mung ating mabayat a kapanamdaman. Manalangin tamu. Pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ning kasalpantayanan, manigapu tamu king Dios para karing kekatang kapatad a masakit. Tara, pasiknangan tala kapamilatan niting banal a pamaglanya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikabus mu la king sablang kaligaligan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dinan mung kasngawan ing kasakitan ding sablang masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulaling king pamaningat karing masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pagkaluban mu lang bie at kalusugan dening kekeng kapatad atyu arapan ning kekang altar, a nung kenu mi la tutumpak ding gamat mi king lagyu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, kapamilatan niting banal a pamaglanya, pagkaluban mung kasngawan karing karelang kasakitan dening kekeng kapatad. Potang daratanganan na la ning takut, pagkaluban mung sikanan a lub. Potang daralan lang kaligaligan, pagkaluban mung kapibabatan. Potang masisira la lub, dinan mung kapanayan. At potang magdili-dili la, paganaka mu karela ing pamanantabe ning banal mung balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Duku kayu pu. Kapamilatan niting banal a pamaglanya, mananu na sana ing Ginu, king keyang lugud at pakalulu, saupan na kayu kapamilatan ning grasya ning Banal a Espiritu. At mananu na sana ing Ginu a mengabus kekayu king kasalanan, iligtas na kayu at pakayapan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan na niting banal a pamaglanya, pagkaluban mung kasngawan karing karelang kasakitan dening kekang anak, arapan ning kekang altar. Potang daratangan na la ning takut, pagkaluban mung sikanan a lub, potang daralan lang kaligaligan, pagkaluban mung kapibabatan, potang masisira la lub, dinan mung kapanayan, at potang magdili-dili la, paganaka mu karela ing pamanantabe ning banal mung balayan, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Taglus ta pu ngeni ketang healing prayer. Den pung melanya, e no pu makiabe kanyan, ne. Ginu, kaniting kafiesta na ning Nuan a Birhen ning Lourdes, pagkalub mu sana ing kapaldanan karing miyayaliwang kapanamdaman a ilapit da rening kekaming kapatad, king pamanumpak gamat at pamangaskas king laru na ning Nuan a Birhen ning Lourdes. Ipagkalub mu sana ing kagalingan karela, at ipagkalub mu sana ing masanting a kalusugan, ban lakwas la pang makasuyu keka king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kabe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Reta pung banda keta, magbanda na ko pu keni, retang banda keta, magbanda na ko keni. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Viva Virgen ning Lourdes! Viva!